Mwiriwe canke mwaramutse, nitwa Berthe Uwimana, ndi umunyeshuri kuri Bujumbura International University BIU, niga mu mwaka wa kabiri réseau et télécommunication, abenshi bavuga ni network and telecommunications ku bantu bakoresha ururimi rw'icongereza. Ndi umu graphic designer, dufise agence de design, turakora ama affiches de publicité, ama branding, turakora ama banner, turakora ama business card, turakora ama badge, turakora ama t-shirt design n'ama logo. Twatanguye gukora muri février 2023. My name is Nigama Saburahma. I'm a graphic designer at Parlac Design. Today we have some orders from Kesho Innovation Company. So guys, let's design together. Hello partner. Hello. L'idée ahantu yavuye, premièrement j'ai été inspirée par umunyeshuri qui a fait la présentation, qui a présenté sur le graphic design. Et puis à la présentation, ndumva ndabaye touchée. Par contre, j'avais fait ça muri l'école secondaire. Yabaye nkunkanguye, ndavuga kuri iki bintu nobikora. Yaranyandikiye sur WhatsApp et me dit est-ce que tu peux être ma partenaire muri graphic design? Et je lui ai dit il n'y a pas de problème, mais avant j'avais hésité. Ikintu cyanteye cyane, nararonse ama encouragement menshi cyane, aba collègues, ababanyi, abagenzi, abavukanyi bose barambwira wow, ni ide nziza, et puis tu peux continuer, urashobora kugira icyo byo kumarira mu buzima. Ama challenge duhura nayo c'est le manque du temps, et aussi ma challenge dufise c'est la connexion. Comme autre challenge, on n'a pas d'endroit encore fixe pour travailler. Nifuza kubona yuko Parlac Design yoba ifise ikintu kiraterera mu bandi bakobwa bangana nkatwe cyane nawe waba dusumba cyane tubasumba itsoke. Turashaka kwameliora, tukabona yuko ari itafari turiko turashira ku bandi bigeme babifuza kwinjira muri uwo mwuga. Vision ya mbere numva yuko ni kugira aho twishikanye hameze neza, tugafasha n'abandi bari nyuma yacu. Message notaga ku bantu, navuga ati mudushigikire, muduhe tubakorere, mutugire ico cyizere. Je suis sûre ko tuzakorera ibintu byiza. Yego. Hanyuma icyo nari mfise nobwira nk'aba jeune, no babwira yuko bogira umwete bagakora, kwa yuko byose biva mu gukora cyane.